Et huet all Kees direkt e Problem, wann en hei wëllt Lëtzebuergesch schwätzen. Deet mer leed, deet mer leed, deet mer leed. Ass dat dann, ass dat dann, ass dat dann, ass dat dann esou schlëmm? Ass dat dann esou schlëmm, wa mer fir nei Institutiounen, déi mer hei zu Lëtzebuerg grënnen, och versichen, e Lëtzebuerger Numm ze kréien? Ass dat, ma jo, wat huet et, wat reegt Der Iech dann, wat reegt Der Iech dann op, wat reegt Der Iech dann op? Also mir, Här President, proposéieren hei eng Motioun, datt ee soll dee CGDIS am Volleksnumm soll Lëtzebuerger Rettungsdéngscht nennen. Wenn een en anere besseren Numm huet, kënne mer och domadder liewen. Mee mir fannen et, datt et d'Leit elo alleguer sollen ëmmer vun engem CGDIS schwätzen an da muss een alt de Leit erklären, wat et ass. Also virun, et sollt een do en Ausdrock huelen a mir giffe proposéieren, Lëtzebuerger Rettungsdéngscht sollt een déi Organisatioun de CGDIS nennen. Da wier et gutt. An dat Zweet, Här President, och wann dat elo menger lénker Säit hei net gefält, dat huet och mat der Sprooch ze dinn. Mir sinn der Meenung, datt een an dem CGDIS, fir eis an dem Lëtzebuerger Rettungsdéngscht, net muss onbedéngt Lëtzebuerger si fir doranner schaffen ze kommen. Mir musse kucken, datt mer déi Leit kréien, déi mer brauchen. Mee mir sinn awer der Meenung, datt ee soll derfir suergen, datt all déi Leit, déi doranner schaffe ginn, Lëtzebuergesch schwätzen. Virun allem, mengen ech, wann et mol a kritische Fäll a Situatioune sinn, Noutsituatioune sinn, wou et liewenswichtig ass, si mer der Meenung, datt déi Leit misste Lëtzebuergesch schwätzen. Wa mer elo eng Kéier Leit hei mussen der astellen an dem Lëtzebuerger Rettungsdéngscht, déi net eis Sprooch schwätzen, da kann dat sinn, mee da si mer der Meenung, datt een do misst en Délai setzen, wou déi Leit missten eis Sprooch léieren an datt dat eng Konditioun misst sinn, fir kënnen ënner schaffen ze goen, well et kann net sinn, datt de Leit an engem Asaz mat Leit konfrontéiert, Leit, déi an Nout sinn, konfrontéiert gi mat Leit, déi net eis Sprooch géife bekennen.